Ырӑ ӗҫе чун ыйтнипе тӑваҫҫӗ. Ҫынсене усӑллӑ пулма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Сӑмах усламҫӑсем пирки пырать. Тупӑш туса илессипе пӗрлех предпринимательсем тӗрлӗ проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Маттур та пуҫаруллисене чи лайӑх социаллӑ проект конкурсра чысларӗҫ. Социаллӑ проектпа ӗҫлекен предпринимательсене Чӑваш Енре пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсен йышӗ республикӑра халӗ алпиллӗке ҫитнӗ. 2020-мӗш ҫулта вара пӗр усламҫӑ кӑна пулнӑ. 29 социаллӑ предпринимателе проектсене пурнӑҫлама грантпа тивӗҫтернӗ. Илнӗ нухратпа вӗсем хатӗр-хӗтӗр, техника туянаҫҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн проект вӑл ӗнтӗ инвалидсене, сусӑр ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересси. Канаш тӑрӑхӗнче пирӗн ӗҫлекен мӗнсем, инвалидсем, куҫ курман инвалидсем ӗнтӗ нумай. Но вӗсене хальхи вӑхӑтра пурне те ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме питӗ япӑхрах. Вара ҫавӑнпа ҫак проект вӑл питӗ пулӑшать. Сергей Антонов ертсе пыракан пӗрлешӳ ҫур миллион тенкӗ грант илнӗ. Унпа килӗшӳллӗн вӗсем сывлӑх енчен хавшак 5 ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Сергей Антонов конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Проекта пысӑк хурса хаклани татах та яваплӑрах, хастартарах ӗҫлеме хистенине палӑртать. Хушма пӗлӳ илессипе ачасене воспитани парассинче чи лайӑх социаллӑ проект ята хӑвӑрт вулассипе ӑс-хакӑл аталанӑвӗн шкулӗ тивӗҫнӗ. Вӗсем ачасемпе те, аслӑ ӑрури ҫынсемпе те ӗҫлеҫҫӗ. Вуланине ӑнланма, ӑна тишкерме, пурнӑҫра усӑ курма ӑша хываҫҫӗ пӗлӳ ҫуртӗнче. Ҫак методикӑпа пӗтӗм тӗнчере те ачасем вӗренеҫҫӗ. Вӑл пире, вӑл ҫынсене лайӑхрах информацие тӑнланма, тӗрлӗ чир-чӗрсем хыҫҫӑн лайӑхрах те ҫӗнӗрен вулама вӗренме те пулӑшать. Пирӗн памяте те лайӑхлатать. Ҫак методика вӑл лайӑх пуҫа ӗҫлеттерме пулӑшать. Шкулсене Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑна мар, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Кӳкеҫре, Канашра, Ҫӗмӗрлере те уҫнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Ҫӗрпӳ районӗнче те хута каймалла. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерствипе «Манӑн бизнес» центр йӗркеленӗ конкурсра чи лайӑх 11 социаллӑ проекта палӑртрӗҫ. Вӗсем пурте пурнӑҫ шайне ӳстермелле. Ҫитес ҫулта социаллӑ услама аталантарма грант виҫине икӗ хут ӳстернӗ. Эппин, патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ проектсен шучӗ те икӗ хут ӳсӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.